Pamiętam ten dzień, jak wchodzili Niemcy. I myśmy z moją mamą stali przed domem, kiedy przyjechała kolumna motocykli, takie cindapy były. To takie ciężkie motocykle z przyczepą. Na przyczepie karabin maszynowy był i załoga 3 osoby. I oni wjechali właśnie na tą ulicę, przy której był nasz zakład i zatrzymali się przed rynkiem. Z ich tam przyjechało może 30 tych motocykli. I Niemcy wysiedli, mieli takie płaszcze, takie jakby przeciwdeszczowe, ale grube takie płaszcze. Wszyscy jednakowo ubrani. Pozdejmowali te płaszcze, złożyli je w czworo i potem pochowali w tych swoich motocyklach. I moja mama tak popatrzyła i mówi: no popatrz, my już z tego to niestety nie dostrzegamy wolności, bo uważała, że przewaga ich była tak duża, bo nie przyszło wojsko niemieckie, tylko przyjechali na motorach motocykliści, pięknie ubrani, umundurowani, czyściutkie buty, ładne hełmy. To było po prostu takie wstrząsające. Ja to jako chłopiec, no bo to był 1939 rok. Dla mnie to było takim wstrząsem wielkim. I potem oni pobyli może tydzień. Kiedy się okazało, że przychodzi Armia Czerwona. I nagle Niemcy się wycofali i przyszła Armia Czerwona. Armia Czerwona w porównaniu z tymi Niemcami, oni mieli płaszcze, może i do dziś mają, nie wiem, obcięte na dole, a nie podszyte. Czyli strzępiły im się te. Nie mieli plecaków. Niemcy mieli takie plecaki ze skórką taką kozią pewnie, albo jakąś na wierzchu taka klapa. Tylko Ruscy mieli takie worki. Taki worek, w którym trzymali płaszcz pałatkę. To jest to, z czego 4 takie budowały namiot. I mieli karabiny ze sznurkiem. Normalnie to jest skórzany pasek, prawda, który się zakłada tak jak... A oni mieli to na sznurkach. Czyli to była nędzota. Ale z nimi byli oficerowie. I ci oficerowie przyjechali na koniach. I mieli takie futrzane czapki. Pułkownik to miał już takie z baranka, a zwykły żołnierz to tam miał też z jakiegoś takiego futrzanego. Z czerwonym takim, oficerem był czerwony taki dekiel i jeździł konno. I to było straszny dla nas widok. Po pierwsze, bo to, że weszli Rosjanie od wschodu, to myśmy wiedzieli już, bo to szło pantoflową pocztą, a poza tym no, gazety przedtem jeszcze były polskie, więc to byśmy wiedzieli. Ale nagle Niemcy się cofnęli i weszli ci Ruscy. I wtedy się poujawniali ich agenci w Sokołowie, którzy byli przed wojną bogaci, tymi na ogół rzemieślnikami. A potem nagle oni, wielcy komuniści. To ujawniali się i Żydzi, i katolicy. Tylko tego nie było dużo, ale nagle się okazało, że pan jakiś, do którego myśmy chodzili kupować szynkę, czyli on był masaż, to on się okazało, że on jest właśnie, współpracuje teraz z tymi czerwonymi. Natomiast to nie było tak, że to Żydzi przywitali radośnie tych komunistów. Nie.
Żydzi i agenci sowieccy. Częściowo Żydzi, częściowo Polacy. I to trwało może 2 tygodnie, po czym znowu odeszli ci Ruscy za Bóg. I wycofali się za Bóg i znowu weszli Niemcy. Czyli zrobili korektę przygraniczną jakąś, bo Bóg był naturalną granicą. I to był powiat graniczny między generalną gubernią i tym terenem zajętym przez komunistyczną Rosję. Jak weszli Niemcy, to Żydzi, którzy mówili widzisz, to oni usiłowali odegrać rolę jakichś tłumaczy. No to jest zrozumiałe, bo oni rozumieli mniej więcej, co mówili Niemcy i w pierwszym okresie, powiedzmy, ja wiem, może pół roku. Ale getto zamknęli, myślę, że na początku 1940. To znaczy zorganizowali getto. Może nie zamknęli jeszcze, że nie wypuszczali stamtąd, ale przymus noszenia opasek, nie żółtych, tylko właśnie z gwiazdą Dawida, to był od razu wprowadzony przez administrację niemiecką. Jak weszli Niemcy, to nasza ulica miała napis Juden Eintritt verboten, że nie mogą przychodzić, bo oni nosili opaskę z gwiazdą Dawida. Tylko ja po prostu musiałem mieć w czasie okupacji to, co się nazywało Arbeitskarte. I ojciec mój zatrudnił mnie w swoim zakładzie po to, żebym ja miał Arbeitskarte. Jak ja miałem Arbeitskarte, to wtedy mi nie groziło to za mocno słowo, ale było mniej prawdopodobne, że mnie wezmą, wyślą do Niemiec, do Reichu, na przymusowe roboty. Myśmy w czasie okupacji mieli pełno roboty, ponieważ był przymus posiadania kenkarty. Wobec tego każdy, kto był w Sokołowie, musiał do nas przyjść i musiał u nas zrobić zdjęcie. No to ja umiałem to robić oczywiście i ja mogłem zrobić zdjęcie. No, ja miałem przed wojną taki Kodak BB się nazywało, bo to dla dzieci. Szpulka, taka papierowa z filmem. Co ważne, niemieccy żołnierze mieli takie aparaty. I niemieccy żołnierze robili mnóstwo zdjęć, bo ich to wszystko dziwiło. Te chaty ze strzechą, te stogi siana, takie rzeczy, których oni nie widzieli u siebie w Reichu. Wobec tego oni robili mnóstwo fotografii i swoich kolegów, takie grupowe zdjęcia. I do nas przynosili te filmy. I wtedy właśnie, ale to było gdzieś właśnie pod koniec 1939 roku, tak 1939-1940 na tym przełomie, to myśmy robili zdjęcia nadal tą techniką, o której mówiłem przedtem, ale już na papierach bromowych, bo to już przed wojną, już się nie naświetlało na podwórku, tylko po prostu się to wszystko obrabiało w sztucznym świetle. Ale myśmy obsługiwali Niemców, którzy przynosili filmy. Nie tylko Niemców, bo Polacy. Nie było przymusu oddawania aparatów fotograficznych. Radia to nie można było mieć.
oficjalnie. Natomiast fotografować można było. Nigdzie nie pisało, że jakbym stanął przed jakimś tam oddziałem wojska niemieckiego i zaczął ich fotografować, to pewnie by mnie pogonili. Ale jak wieczorem wpadłem po ciemku, jadąc rowerem, w sam środek oddziału niemieckiej piechoty, bo ja ich nie widziałem w ogóle. Oni nie szli po ciemku, a ja jechałem po ciemku, więc wbiłem się w nich. To oni się tylko pośmieli. Nic się nie stało. Wtedy zamiast szkła była folia. Wtedy w takim pudełku nie było 10 szklanych płytek, tylko było 20 folii. Ale to były folie przycięte nadal do tych kaset. Także mój ojciec pod tym względem to taki był konserwatywny, jeśli chodzi o tą samą technikę. Natomiast ponieważ dużo bardzo było tych zdjęć niemieckich, tych, które żołnierze niemieccy robili, to oni zamawiali 40 odbitek, powiedzmy, z jednego. Bo to oni kolegom muszą, a muszą sąsiadom do Rzeszy wysłać. To było mnóstwo tego. Myśmy finansowo przez to, właściwie my jako nasza rodzina, ta w Sokołowie, to myśmy nie cierpieli biedy, dlatego że po pierwsze zdjęcia do Kenkart, a po drugie te zdjęcia amatorskie. Myśmy pracowali do północy, bo to tak cały dzień był czynny ten zakład, a potem wieczorem mieliśmy tam 200 czy 300 filmów, co Niemcy przynieśli do wywołania. I wtedy się wywoływało te filmy, potem się je suszyło, wieszało się na takich sznureczkach, a potem się robiło z tego odbitki. I wtedy ojciec kupił w Warszawie taki automat do robienia pozytywów, gdzie się wkładało ten film i podkładało, i to było jakoś tak, że ten papier na odbitki to był w pudełku, a też widocznie w jakimś pojemniku takim szczelnym, że się to wkładało w tą kopiarkę na styk, uderzało się w taki guzik, ale to guzik to tak się waliło mocno, żeby to się naświetliło. I tam się to zapalało światło w środku i następny przeskakiwał ten film. Także to było taka półautomatyka już była wprowadzona. Natomiast już pod koniec wojny ojciec wprawdzie kupił bardzo ładny aparat i ciągle nie mógł się zebrać, żeby wyrzucić ten stary, który moja mama narzekała, że to jest ciężkie strasznie dla niej ten aparat ciągnąć, bo to trzeba było, jak się robiło zdjęcie takie do legitymacji, czyli do tej Kenkarty, to z bliska, a jak ktoś całości, to jak ślub, to z daleka. I ojciec rzeczywiście kupił bardzo ładny, śliczny, precyzyjny, to był aparat, którego właściwie to myśmy nie używali. Nie wiem dlaczego, bo ojciec nie chciał tego użyć. No lajka była. Jeszcze był problem taki, że nie można było kupić klisz, wywoływacza, utrwalacza tych chemikali różnych. Przed wojną był jakiś żydowski dostarczyciel tych papierów. I to się dostawało przez pośrednictwo, bo handel hurtowy to był w rękach żydowskich. I jak Żydów zamknęli w getcie, to potem były problemy. Albo trzeba było jechać do Warszawy, albo ktoś przywoził. Ja pamiętam, stacjonował taki oddział Wehrmachtu, takie zwykłe ciury. I to byli ludzie z Pomorza, mówili po kaszubsku trochę, po polsku rozumieli trochę. Pamiętam, taki był żołnierz, który do nas przyszedł i powiedział, że
On jest fotograf, ale on, jakbyśmy potrzebowali coś kupić, to on może to dostarczyć. I rzeczywiście on nam przywoził paki takie wielkie papieru, tych klisz, filmów, no i przede wszystkim tego do obróbki. Ale on był taki już jakby zaprzyjaźniony, to znaczy wiadomo było, że on przyjdzie, to jego się tam herbatą częstowało. On mówił tak pół po polsku, pół po niemiecku, ponieważ ja w gimnazjum uczyłem się niemieckiego, no to się z nim porozumiewaliśmy jakoś tak. Mój ojciec przed wojną był wiceburmistrzem Sokołowa. I on był potem burmistrzem Sokołowa przez cały czas w tej generalnej guberni. Czyli samorząd działał. Był magistrat, był burmistrz, byli urzędnicy tego magistratu. I ojciec przez całą okupację był burmistrzem Sokołowa, jednocześnie prowadząc ten zakład. Z tym, że jego kompetencje dotyczyły takiego, powiedziałbym, życia mieszczan w Sokołowie. Miał kłopoty. Mniej więcej w 1943 albo 1944 roku, jeszcze jak byli Niemcy, czyli jeszcze w generalnej guberni, mój ojciec dowiedział się, że lepiej by było, żeby pana tu nie było. Chodzi o to, że żandarmeria niemiecka, ta Feldżandarmerie, to taka policja o takich kompetencjach jak policjanci. Oni byli przekupni. Oni wszyscy brali za wszystko łapówki. I oni powiedzieli, że lepiej byłoby, żeby się ojciec przeniósł. I ojciec się przeniósł, wtedy pojechał do Warszawy i był tam kilka miesięcy w Warszawie. A potem dostał jakiś znowu cynk, że może już wrócić. I to było jeszcze za Niemców. W czasie wojny Niemcy wywozili do Reichu na przymusowe roboty, taką młodzież. I ja byłem, żeby nie pójść na roboty, żeby mnie nie wywieźli. Mnie tam zatrudnili, dali legitymację, że ja jestem w straży ogniowej. I ja jeździłem do pożarów. To ochotnicze straże pożarne istniały nadal, no bo w końcu na wsi, jak się pali chałupa, to nie czekali, aż przyjedzie żandarmeria niemiecka, tylko po prostu były te straże. I między innymi w Sokołowie też był oddział straży pożarnej i brałem udział w takich nocnych służbach. To znaczy raz na ileś dni trzeba było spędzić noc w tej strażnicy. Z pożarów miałem złe doświadczenie, bo rozwinęłem węża nie w kierunku ognia, tylko w kierunku przeciwnym. I to śmieli się potem ze mnie. Natomiast w tej remizie strażackiej, gdzie się nocowało, były straszliwe pluskwy. I okropne. I to są te dwa moje negatywne doświadczenia strażackie. To są te pluskwy i ten epizod z wężem.